Dobra, jak to mówią, witam wspaniale. Ja jestem Niklaus. Ten mężczyzna w kapeluszu to Patrycja. Już? Gdzie mój No. cień? I co? Nie Do masz cienia. cienia, a ja mam. Mam cień. U mnie nie. Dobra, nieistotne. Polujemy na co? Na oba. Ostatnim razem się udało prawie dobrze. Sensu stricte przeżyłem tylko ja. No, a propos Hunta, to dużo się zmienia, była ostatnio przecena. Warto sobie generalnie kupić, bo twórcy gry rozwijają. Jest jedna z ciekawszych gier oryginalniejszych na ten moment dostępnych w Early Accessie na pewno, także no. No i teraz mam 60 stałe. Czyli nie ogarnia ze streamem. No. Aleś go hachła. Plan jest taki, znajdujemy pierwsze bydle, zabijamy, zbieramy, uciekamy. Wzorcowe te. Tych trzeba po nogach strzelać. O, i teraz dobitka. Ciach, ciach, ciach. I ty ostatni cios. Pyk. No i dobra. I tutaj jest pierwsze całe te Ja se wezmę. tam. W tej chatce, nie? Na to wygląda. O, To tutaj. ktoś klupie. Co ciekawe od środka. Zamknięte tam było. O! O. Amunicji nie potrzebuję kompaktowej. Ja Zrobione? potrzebuję. Ej, To teraz tam pójdziemy. Siema czereśnia gorolu. ej, była ta amunicja. Kompaktowa jakaś tam była. A, dobra. A tu jest już drugie, ale to pewnie jest na rzeźnika, ale wezmę. To weź, ja zostanę na Ej. dole. Tu pająk łazi, O! No to Chodź. daję. ale jaja. Jest. Dobra Patty, to jest szansa na szympansa. Wbijamy i kurde, robimy mu z kokona. Wiadomo, coś tam. Ja tu Jest tu. zamknę. To wal go na... A! Dobrze. 3 razy dostał ode mnie. Ja go rzucę lampą. Wrócaj. Uważaj, żebym cię nie podpalił, ale... Dobra, to nie jest dobre miejsce do rzucania lampą. A! Kurde. Zit. Ty, chciał mnie... Ło! O, podpalił się. Dobrze, kupek. Nice. Już przestał się palić. Kurde, tu są takie prześcieradła i go w ogóle nie widać przez to. Dostał. Dobra. Ja mam truciznę we krwi. Ej, może ja w sumie na górę wejdę. Nie mnie znać. Koło mnie był. Ja mam dalej tą truciznę. No dobra, to ci zajdzie za chwilę. Co on tam tłucze? A nie, to ja po szkle łażę. Tu jest. A! Aj, Kuźwa! załam. Wlazł na mnie. On jest za szybki. Ja nic nie widzę, ja ledwo Ja też widzę mam w tym. truciznę. Jest. O, coś tam trafiłem trochę. Dobra, dostał. Kurde, teraz można było go tak nawalać, się zlagował. No ja go nawalałam z kolby.
Dobra, już ma... A! Dostał fajnie. Znowu mi. Papryską. Czyli tak zwany strzał na twarz został dokonany. Nie widzę go. Nad nami. Gdzieś za mną. Jest. Siema, Szołow. Jest nade jest. mną. O! Dobra, już. Ja go spróbuję z Chwila. maczety. Kurde. Nie, trafiłam. A co mu takie czerwone z niego jakby kapie? On cię zaś zatruł. No. Jest. Co się stało? Kościół mnie zabił. Co? Headshotem. LOL? Uważaj. No to, no nie. To ja tu dednę sam. Ja walę, co za gnoje. On mnie z tyłu jakoś musiał zejść. A nie Ale- po tej stronie chyba. Uważaj. Ja, po drugiej stronie drzwi. No to fajny. No, są już w środku. Gramofon Co załączył. za... Masz go. Nie to, kurde, czego mi przełączyło. No to nie jest tak, kurde. Ciemno jak... No i kurde, typ 4 strzały ode mnie dostał. Ranga 31, no jakiś rewolwer z tłumikiem. No to jest pojeba, no takie coś, no. Dobra, nie przerywamy materiału na YouTubie. To był przykład kurestwa totalnego. A tak czułem, że jak szybko żeśmy pająka znaleźli, to... Że ktoś nas, kurde, udupi, ale to jest... Całą robotę żeśmy odwalili za nich i oni teraz zbierają trofeum z pająka i sobie, kurde, wychodzą elegancko, no. Jakie gnoje. A ja miałem już wylewelowanego takiego fajnego... Dobra, ciul, 150. To będzie na następnego gościa. To ja sobie teraz biorę tego najdroższego. Hartley Shuttleworth. Albo A jeszcze ja są jacyś prawie lepsi. najdroższego. O, ten ma tą fajną dwurułę. Meinrad Wagner. To jakiś Niemiec chyba, to akurat. Biera. Za 136 Meinrada. Ale tu mu kupię Naganta. Dobra, tu bierzemy tak. Bierzemy leczonko małe i tutaj leczonko małe. I tu bierzemy co? Nóż na pewno. W sumie więcej nie używam nigdy. Dobra, styknie. Zapraszam. Dobra, to czekaj. A może weź... Albo nie, bo w sumie jak jest dwóch, to lepiej. W sensie jak są dwa potwory. O, większa szansa, że oni pójdą więcej na innego i ten zostanie do nas któryś. W nocy jest fajnie, ale ciężko, nie? Bo nie widać nic, a jak oświecisz lampę albo latarkę, to kurde... To Cię cię widzą. widzą z kilometra. Ja swoją pierwszą grę grałam w nocy. Ale ładnie wygląda bardzo. Albo na tym mglistym też fajnie wygląda. No, klimatycznie. No. No tu by nie musieli robić jeszcze mapy nowej, bo ona jest duża ta mapa.
I zmienne warunki, jeszcze na przykład deszcz by mogli dodać, albo jakąś burzę z piorunami, coś takiego. Albo jakiś wschód słońca, o. Pewnie będzie. Ale potwory jakby dodawali, nie? My już tu na streamie powymyślali, że wielki aligator jakby był, wielka stopa na przykład mogłaby być, to by pasowało do tych klimatów. Ten Mothman, czy człowiek mota by mógł być. No kurde, dużo by mogło być. Wielka pijawka, chociaż pijawki są małe takie. Chupacabra to w Meksyku bardziej niż w Ameryce Albo Północnej. człowieka tak. muchę. Człowiek mucha, człowiek małpa. Siema troller. Nie udało się, ale to nie koniec wojny. Może. Predatora. Ej, a Predator by mógł być, bo Predator był... Jest taki komiks, że Predator w I wojnie światowej walczył z żołnierzami. Predator był, kurde, dawno temu były Predatory. To by mogło być nawet. Albo jako jakiś okolicznościowy event taki. No dużo jest takich różnych, kurde, jakimś na przykład... Nie, świniowy to jest ten rzeźnik. Ale mogłoby być jakieś takie... Jakie jest amerykańskie zwierzę takie? Kurde, nie wiem. Byk? Byk, ale byk na bagnach Luizjany. No chociaż w sumie. Świnia. No świnia to już mówię. Bizon. O, bizon by mógł być. Jenot. Krokodyl. No to mówiłem, aligator wielki. Jesiotr. No jakaś ryba jakaś też, jakaś kurde pirania. Leć. Polski potwór jakby miał być, no to kurde małpa. Tusk. Małpa Janusz. Dzięki XQSM za follow. Oj, teraz mam dwururę i z tego to idzie strzelać. Karp. Boka. A się co ja mam na pochwal. 7? Bomba oślepiająca. Wow, ale to na ludzi chyba Ja idzie. mam wypuchającą. Dobra. Tam będzie Nie, tam. Bazyliszek, o. No i całe z mitologii słowiańskiej, co w Wiedźminie były, nie? Tam jakieś utopki, heksy, wampiry, znaczy no, wampierze. Nocnica by mogła być, Szarlej. Takie podaje co mi ze śląskich. Topielec. No to mówiłem, znaczy utopek to w sumie to samo. Świetlik, chociaż świetlik akurat był dobry. Tu mógłby być zły świetlik. Dobra, ja bym uszczelił te. Pikachu. O fuck. Zdjąłem ją. Jezu, dziękuję. Może nie słyszałam. Kto wymieni 5 polskich horrorów? A dziecko Rozmery to polski horror? Bo Polański kręcił. Wymieniłbym kilka, jakbym się zastanowił, ale mi się nie chce. Kazwawa. No to bez wątpienia jest straszny film. O Jezu, jaki okropny. Trylogię husycką trochę czytałem. Ty zlazłaś do podziemia? Ja już wychodzę. Nie syn. Strzelali gdzieś daleko. Ej, a z tej dwuruły to wali się pierw z jednej, potem z drugiej, czy z obu naraz? A co?
Chyba sobą naraz. Filmy Marka Piestraka by mi przyszły do głowy, plus coś ostatnio wyszło jako polska piła. Dobra, z polskich horrorów to taki o babkach, które są w jakimś opuszczonym dworze i je coś straszy. Mega ciulaty. I ten taki a la polska piła to gdzieś na Dolnym Śląsku, co Niemcy robią eksperymenty z tym, Ale creepy. no, eksperymenty, nie mogę się wysłowić, z nieśmiertelnością, to już 2 wymieniłem. Kurde, jest ta musza mama. Ja ją zdejmę. Trochę nie trafiłem. Chyba zdechła. Nie Idzie jest tak ten. łatwo. No nie jest tak łatwo, bo z Polski nie powstały dobre horrory na klasę światową. Trafiłam w to. Teraz ty. Też. To się liczy? Jedyne co się liczy to szacunek ludzi w Wonnicy. Wołyń. No Wołyń w sumie to jest horror, nie? Niestety na faktach. No i mamy 2 do tego. Ostatni jest na My 60. mamy jednego w sumie, czy jedną wskazówkę. No jak tam pójdziemy, to się zaś będziemy ciulać z tamtymi typami. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To baba chodzi. Już nie. Jak miłość. Co Korzychowska w Kratenach zginęła. To był odcinek z pogranicza horroru. Ewidentnie. To gdzie idziemy? No tu. Na 60. Fajne się te woda realistycznie reaguje. Baba. Wodna. Wow! Jak szybko dobiegł. Gnój. Co to jest? Aha. Wnyki. Co to łazi? A ten sraluch. A tu też jest ten. Dobra. Nie potrafiliśmy porównać do Włochów. To jeden z wielu aspektów. Siema mamutarci. Umarł. Daleko na 90 strzelają. Dobra, ja włażę. Ktoś tu jęczy.
O kurde bele. Spaliłem mamuśkę. Nie! Gonią mnie muchy! Dobra, nie dogoniły. O które GTA 4? Nie wiem. O kurde. Co? Chyba strzelał w moją stronę. Kurde, gdzie jest ta... Gdzie to jest? No to tu miało być. Na dole. Może? Jakie larmo. Nie no, tędy nie złażę, bo będzie ała. Ej, jak tu teraz zejść? A jak weszłeś? Nie wiem. Siema Pawlos. Znalazłaś tą wskazówkę? Jest na górze. No to czemu mi tego nie po... Ja pierdolę. Ja teraz jestem nad tym. Pod tym znaczy się. O dobra, ja pójdę, mam tu drabinę. Dobra, to ja nie włażę. A bo ty nie miałeś jak tu dojść. No ale mi to w ogóle, ja stałem przy tym, a mi tego nie pokazywało. To z bliska źle widać. To ty chodzisz? No już nie chodzę. Ej, a jest możliwe zabić wszystkie potwory na całej mapie? Oj, nie wiem. Pewnie ta. I co, gdzie jest? O ciulów, 100. A, Czemu tam idziemy? To nie idziemy do rzeźnika? A to jest tam, a źle popatrzyłem. O kurde. Dobra, żyję. Ty. O nie! O nie! Dobra. A ja strzeliłem i nie trafiłem. Jeszcze O kurde. są chyba. Dobra. Baba wodna. Jeszcze jeden, uwaga. Jaki mocny. Strzały przyjął. Chyba wszystkie. No. Kurde, mało naboi, 15. To chodź, tu masz skrzynkę. A tam też po drodze jakbyśmy poszli na E, to jest wskazówka jeszcze do zebrania. O, no to można zebrać. Zawsze jakbyśmy... Nie mogę przyjąć tej amunicji. Przecież ja mam rewolwer i dwurułę. No ale tutaj masz. A tu? Ja to mogę. Głupie psy. Psy można zabić, ale po co w sumie te psy w klatce zabijać? One tutaj tylko szczekają. Karawana jedzie dalej. W sumie może zejdźmy z głównej drogi trochę. To nie jest najgłupszy pomysł. No to bym wziął te wskazówki, jak już tu jesteśmy. To weźmiemy. Szczególnie, że i tak tam mamy iść.
Zaraz po lewo jest wyjście. Kurde, komary gryzą. A u mnie nic. O, Co, strzelał ktoś? no. Ty. Kurde, tu się strzelają kurde. jakieś chłopki. Pomocy. Co, do ciebie strzelał? Nie, gonią mnie. Coś mi ta się stamina zbugowała. Myślałam, że mam. Tam się nawalają. Niech mi się stamina załaduje też. Kurde, nie mam lunety. A ty to masz takie na daleki dystans chyba, nie? Czy to jest jak shotgun? Daleki. O nie, temu panu już dziękujemy. Kurde. Jest typek. Gdzie? Na dole tej szopy z czerwonymi drzwiczkami. U góry. A widzę. Tam rzeźnika piją. A no? Jak on nie dostał? Ty strzeliłaś do niego? Tak. Z lewej. Jest koło drabinki. Ale jakiej drabinki? Tego... No po no bo- lewej od szopy. Aha, no to ja stąd nic nie widzę akurat. Co? Co? Jak on przez to mnie przestrzelił? Kurde, obiega cię. Znaczy twoje truchło. No można jeszcze mnie podnieść, nie? No, apatii nie wiem. LOL? Trafiłem go. A wykrwawiam się. A to ja nie wiedziałem, że tu można podnosić. Gdzieś tu biega. Dostał. Dostał. Ale takie strzelanie to do dupy. LOL? Aha! Aha, to on strzelił. Ja strzeliłem go, kurde, z dwuruły i on przeżył, a on mnie strzelił z naganta. Aha, w głowę. Ja nie wiem, jak oni tak strzelają. Nie wiem, nie czaję. Nie żyjesz. No i nie mogę dać powrót do... A, bo klikłem. Co za
Kurwa. Dobra, do 3 razy sztuka. Teraz może w tym, w mglistym. Co zagramy. Dobra, coś tam się zwróci. 75 dolarów. Siema, smaczny tost. Snajperkę i styl rocka. Kurde, snajperkę to tu później się dostaje. No, prawie 19 level, wzmocniony nagant odblokowałem. Aby tyle. Dobra, ja sobie werbuję następnego. Tu są czasem takie koksy fajne. A tego sobie wezmę, Winfielda ma. Wypróbuję kastet. Obrażenia od upadku zmniejszone. 24, ten z kastetem. A to sobie wezmę. A to jak mam kastet, to nie potrzebuję już noża. To wezmę 2 Dynamit. leczonka. Dynamit też w sumie jest bez sensu dość. Czemu? No bo na pająka jest... no na rzeźnika tylko się przydaje. No. Dobra, to możesz zaprosić. Gaven Green Shields. Zielono-tarczowy. Do 3 razy sztuka, znaczy do 7, ale spróbujemy. Du, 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 du. Du. Ha, Gaven. Du. A co w tym śmie... A, że gej! A, śmieszne. No. To tak. A, gotowość już. Fajny ma ten, stylowa bardzo kurteczka. I fajny kapelutek, w ogóle taki kurde, elegancki typ. Aż szkoda będzie ginąć. Mam nadzieję, że jak mnie zobaczą, to nie będą do mnie strzelać. Elegant, totalny. Steampunkowy, no trochę taki steampunkowy, faktiko. Tutaj niektóre te rzeczy, na przykład ta bomba do oślepiania i takich jeszcze parę innych dodatków, to one mi się wydaje w ogóle są bezsensowne. I strasznie długo trzeba się nagrać, żeby odblokować więcej tych broni takich lepszych. Bo jak tu ktoś ma na przykład 30 level, to ty na 5 nie masz szans. Znaczy jak mają tam poodblokowane te lepsze rodzaje broni. A już nie mówię jak tam ktoś ma ten karabin maszynowy, co jest na 98. Znaczy w sumie to nie trzeba jakoś tak mega dużo grać, bo te levele tu się szybko wbija dość. No Francja elegancja, no tak jest. A tu są tacy ludzie, co tę grę masterują, a ta gra jest do wymasterowania. Znaczy ona ma mało kontentu, także nauczyć się jakby wszystkich możliwych miejsc, gdzie są potwory i poznać wszystkie zakątki tej mapy, to no jest prosto, bo jest tylko jedna. Umieć na tyle celować, grać pod zasadki, aby heady. No ja nie umiem. Nie umiem. Dziękuję Szczak za suba. Ja już myślałem, że... Założę elo, sobie koszulkę do bicia. że dzisiaj już tej wesołej melodyjki nie będzie dane usłyszeć. Kurde Szczak, 19 miesięcy z rzędu. Ja pierdzielę. Dzięki piękne. Ileż to już minęło. Szczak, widzimy się, rozumiem, w poniedziałek w cyber. Patty jest eleganckim murzynem. Dobra, where is wskazówka? Dobra. Tam są 2 wskazówki. Taki. A jak się waliło z kolby? No, jak nie celujesz, to palisz. A, Lewym. dobra, faktycznie. I to... A, tym się tylko odpycha. Dobra.
O! Lewej. No. To my może w prawo bardziej. Broń taka uwalona błotem. No bo takie czasy. Takie warunki. Dum, era, dum, dum. O, tu już bliziutko. Tam sobie żerą. O, psy! Kapli się. No teraz na pewno. Blisko! Patty, pomocy! Pomoc! Kurwa! Aj. Ja pierdaczę. One z rewolwera są na strzała. To żeśmy zrobili dobry początek. Ja już mam jeden segment zdrowia zjedzony. A czekaj, ja spróbuję cię uleczyć. No ale... Uleczyło cię? No. O. Dobra, dzięki. A na animacji ty sama se to wbijałaś, nie? No, u mnie to samo. To muszą naprawić. No. A, tu są dwie wskazówki obok siebie. Ej, Tak? idę tutaj. Nie, jedna, to taka poświata była. LOL. Uważaj. Kuźwa. Ja ślepy chyba. Jak ja chyba ślepy. Jednak te walenie tym kastetem to nie jest to co z noża. Jest słabszy, no 2 razy słabszy. Są blisko. Ej, wypędzałem rzeźnika. LOL. Szybko. Że tu? Nie, no dalej gdzieś. Dobra, mam na pająka jedno. Dobra, to... Ja bym zbierał wskazówki jednak jeszcze dalej. Ale czekaj, na NW coś jest. Ale Tam co? pies leciał. No typy. No to Patty, komunikuj się ze mną komunikatywnie. Na co ma być? No nie wiem. Londyn z czasów Strona. Kuby rozpruwacza. Ja pierdzielę. Ty byś ciwy chciał inną mapę już całkiem. No, za dużo chcesz. Ej, faktycznie, podleciał pies zaś. Widzę typka. Trafiłem. Nie widzę go za tymi krzaczorami. A, bo bardzo daleko. Leci pies do ciebie. Ale to nie wejdzie tu. Dobra, cofnął się. Widzę typa. Dostał. Gdzie jest? Chyba leży. 255. 255? Tak, chyba leży w wodzie. Ty widziałeś jednego tylko? No. W rzece. No tak pomiędzy 255 a 270. Dobra, to weź tam patrz. A ja podejdę tak z lewej. Nie wiem, nie widzę, żeby tu się ktoś zakradał. Ale się chyba położył. Ktoś strzela, ale daleko. Bardzo gdzieś. daleko. To pewnie tam przy tym. Nie widzę, żeby ktoś się skradał. Nowa mapa. Co, Kerolf? Nie, no to jest to co zawsze. Ją w rzece padł? Tak, przed tobą. Tak w prawo. Szukaj w wodzie. Aha.
Jest. Leży? Mhm. Nice. Też sobie wezmę nagrodę z niego. A go w ogóle... A, ledwo go widać. Tak go woda przykryła. Woohoo! A miałam farta. Bo te kule to trochę tak losowo. Fart to po śląsku, po angielsku pierd. Dobra. To chodźmy Tego. tu. Już mają wypędzonego tego. No. Szybko. Ale Tam może się ich jeszcze, strzelają, może ich jeszcze walczą ktoś o to. zabije. To możliwe, że tam teraz wszyscy gracze są. A jak oni mają bliziutko. Pod nosem dosłownie. Ucieczkę. Ale to w sumie też nie jest tak daleko. A w sumie zależy gdzie to będzie. Sam bym robił gry w Early Access. Kurde, każdy może robić, róbcie. Potem możecie mi do testów podsyłać. No i uciekli. Dodo uciekł. No. I jeszcze jedna nagroda jest. To? Gdzie jest? Aha, ja nie mam noża w końcu. Spałowany. To dzikany. Nie, nóż trzeba brać, bo ten kastet jednak jest. Albo maczeta. Ale maczetę. Ja wolę nóż. W domu jest. Jaki zwyrol. Bo się drą. Uważaj, bo ci w nogi strzela. Dobra. Byłeś. O, chodź, ziomuś. Ziomek, czekaj, musimy... A tu Krzyś łazi. We wodzie. Wow! Uwaga! No kurde. Tam. Wziąłeś zagadkę? No. Konik cicho. Łe, piławki, fuj, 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 fuj. Gdzieś ty polec. No idę w stronę zagadki ostatniej. Nie, bata bliżej. Siema miły, jak dzień mija? Ciulato. Mało subów. Dzień stracony.
Ło. Tu zęby wykrzywiło. Zaś... Cicho. Kundle. Ciekawe, czy do tej gry się przywalały już jakieś organizacje PETA i inne. Przecież oni by tu chyba pierdolca dostali. Przy tych wszystkich mordach na zwierzętach. Ja chcę, ja chcę. Strzelają się w oddali. Te drinki jedli lody. No stara, a on młody. Jak można było dać Nie suba tak przez aż daleko. SMS-a. Ale można kurde dać suba przez SMS-a jak najbardziej. No nie! Ups. Kurde. Naszego pająka nie oddamy. Cudzego nie chcemy. Jak to było? Cudzego nie chcemy. Swego nie oddamy. Sorry. Nie ma opcji Patty, musimy ich zdziesionować. To idziemy. Musimy się w tej grze nauczyć strzelać w głowę, bo to jest insta-death. Bo w korpus to tu ja kiedyś do typa się waliłem przez 20 minut i w końcu go z kolby zabiłem. Albo się czaić przy wyjściu. No, raczej pójdą do tego tam po prawej. Tak trzeba, ale tak musimy się taktycznie totalnie podkraść. Na kuckach. I się tam biją z zombiakami. No. Może być jeden. A mogą być dwa. Blitzkrieg. Mogą. Nie, to nie jest, to jest idealna gra na nierobienie blitzkriegu. Nie, Szczak, nie mam ekipy takiej. No jak Dari nie ma, tu nie ma. Ja w ogóle nie wiem czy znaczy ja bym chciał grać, ale nie wiem czy będę. I tak nie mogę wygrać jak coś. A, widziałem typka. Gdzie w środku? Tak. Przez uchylone drzwi. Kurde, to jest ta z muchami stoi. No wiem. Dobra no, Czajana. A oni nas widzą na tej mocy przecież.
Ach no. Ja pierdaczę. Po lewej. Bożej. Ale ona jest na krótki czas. Na szczęście. O, ty gnoju! Ale by mnie skasował. Leży! Leży? Jeden. Świetnie. Ej, bo mam tą bombę ogłuszającą. To bym mógł ją... Moglibyśmy otworzyć drzwi, wrzucamy i wbijamy. No dobra. To, bo on był przy tych drzwiach tamten. A on go może podnieść jeszcze? No ale on leży tu w drzwiach zaraz, więc... A on był tu przy tych. Ale A się skampiłam idealnie, nie? A tu może być... Wow! Najgorzej. No nie wierzę! Co jest? Dobra, ginie. No ja też. Nie masz tych? A masz tu apteczkę zaraz przy tym? Mam do leczenia, Leweczka. ale nie mam antidotum. Masz... No to ci zejdzie zaraz. Słyszysz go? Tam Nie. w środku? Nic nie słyszę, słyszę bicie serca z tego. Jest? Nie, w tą babę strzelam. On jest tu przy tych drzwiach chyba. Tak? Tak, jest. Do góry Nie- chyba wbiegł. Tu Patty idzie po placu. Patty, chodź tu, chodź tu. Ładnie. Dobra. To weź z tamtego. Wzięłam. Ty masz z tamtego? Tak. Banti? No. Gdzie jest wyjście? No tam, zębaczy gaj. Super się udało. No jeszcze trzeba uciec. Tu już może być tak, że tu już nie ma nikogo. Ło kurde! W sensie ludzi. O. O ile tu jest już do leczenia. Ciekawe kiedy tu Battle Royale zrobią. A czy w sumie? Ej, tu To by... jest takie To jest Battle takie, Royale. no, ale jakby było na przykład, że jeszcze się zwęża ten, plus więcej potworów. Tylko, że tu jest całkiem inny cel niż w Battle Royale. Tu nie chodzi o to, żeby przeżyć ostatni żywy, tylko żeby uciec jeszcze. Oprócz tego trzeba znaleźć i optymalnie zabić potwora. Trochę jak Tarkov. No, tylko że w Tarkowie nie ma celu żadnego. Oprócz nachapania się lutu.
Co to za gra tak w skrócie? No, Hunt Showdown tak w skrócie. Chodzi o to, żeby ubić potwora i nie dać się ubić innym ludziom. Uhu! No i udało się, kurde. Myślałem, że wyjdzie taki materiał z 20 minut, no wyszła godzina prawie. Ale w końcu nam się udało w dwójkę, bo w dwójkę jeszcze żeśmy nigdy chyba, ale myśmy w to nie grali przecież nigdy w sumie razem, No. to nie jest źle, za trzecim podejściem uciekliśmy i tym razem myśmy się wyżywili na krwawicy No ja z 2 zabijam chyba. wrogów, no. Ja tam tego 2 razy szczeliłem, tyś go doszczeliła. Ciekawe ile zarobimy. By się zwróciło, aby za tych zwerbowanych. No, dobra, zwróciło się. I nie Ale będzie- musieliśmy się bić z tymi... No. To jest takie chamskie, no ale kurde, tak to jest. O, jeszcze 100 za te. Za To ja znalezione. 3 zabiłam, ja myślałam, że tego ostatniego ty zabiłeś. Nie, ja go trafiłem 2 razy i... I ty go A. dobiłaś. Siema ASAP Gold. On w ciebie trafił? Tak. Dobra, no i mam 18. Ach, prawie 19. I mam coś, nowy przedmiot. Hellfire, bomby plus chart. Nie wiem o co chodzi. A No i mam dobra. staty 5 zabójstw i 9 śmierci. Flammable liquid in glass container the person impact and creates explosions. No ale to ja miałem już hellbomby. Aha, sprint przy pełnej prędkości trwa dłużej. O, to brzmi fajnie. Co to jest salamandra? Szybsze Dobra. leczenie segmentów zdrowia uszkodzonych No to przez spoko jest. ogień. Dobra, ja tu kończę materiał na YouTube'a. Dziękujemy wam pięknie za uwagę. Zostawcie nam tam łapkę za zwycięstwo. I zapraszam na streamy do mnie, Twitch TV Niklaus i Twitch TV Mordora Podłoga, w sensie podłoga taki znak na klawiaturze. I widzimy się następnym razem. Pa, pa. Pa, pa.